Bereng ma, ingkon hona sarsar, bereng olo tu toko. Thank you, Henry. Olo takut ada, jalo ko nang kita roham. Dia leti. Hai, pariban. Tandai paribanmu. Tandai paribanmu, masuk kami takut. Bas, dah, 45 mana? Pung Medan. Apa? Di mana alekku itu, Pung Medan? Nggak ada alekmu di sini. Adanya ada. Nggak ada. Ada, Bang. Nggak ada alekmu di sini, Leo. Biar kamu tahu, alek pacarmu di sini nggak ada. Ada, Pung Medan, ada. Siapa namanya? Siapa? D5, D5. Itu bukan pacarmu, itu pacar saya. Biar Anda paham. Tidak. Bah. Ia do, kan ia do si D5 i. Marsibola pe jadi do. Apa? Bola au marang boru. Ai. Matulang ma son. Ndang marrua mar beren do, apa bedanya? Oh, beren do. Hos bere. Bereng ma, ingkon hona sarsar, bereng olo sitohon lah. Thank you, Henry. Mulai do langsung sitohon e. Baru bere. Saya do bere. Kenapa? Saya do bere, ningku do, apa do? Tandai berem. Saya do lae. Sehat. Ulang-ulang godang setan ni lae te. On habang, on habang, baru songon on. Tiri, tigiri, tiri, tiri, tigiri, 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 tiri, tiri, tiri. Dong, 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 dong. Pung Medan, Pung Medan. Weh, weh, kau tanggung jawab kau. Katanya semalam kau gombali anak orang, perempuan, ya? Siapa yang bilang? Nggak ada yang bilang sih. Ada yang bilang di sini banyak. Opung, semalam si Leo katanya menggombali anak perempuan. Nah, nah, tang alo menggombali anak borua, ah. Ise mandokkon? Ah. Ison, godang mandokkon ison. Godang mandokkon ison, ise mandokkon godang ison. Goarna Panjaitan 00. Panjaitan 00, langsung mulai imana. Ndang barani au da. Ai imana do marpaboahon. Ompung si Leo katanya ompung menggoda-goda cewek sampai menangis. Jadi ada neng tang toi. Oh, oh, udah bebela ko Pung Medan. Sekarang sama siapa saya mau percaya coba? Sama ente. Sama ente. Saya bisa percaya sementara di sini orang-orang bilang ente itu sudah menggoda-goda perempuan. Siapa? Ente. Ente sopo? Sampean, Thomas. Tang olo jolma ugap i age dia age Debata. Ompung, kasih tahu dulu di mana rumah si Leo, biar jemput dulu dia. Wih. Bae dokkon? Ompung, kasih tahu dulu di mana rumah si Leo, biar kujemput dia. Menangis anak perempuanku ditaruh, ma. Ala kan dia. Si Leo na lain di. Ompung, berani nggak si Leo melawan Ompung? Oh, si Leo nggak berani. Takut dia sama aku, takut. Takut, takut si Leo sama aku, takut. Nggak berani dia sama aku. Olo takut, ah, tanda do ko nang dijaga roham. Ini deket tuh, kayak gitu. Kok jadi ngegas? Anda kok jadi ngegas? Iya, Anda sama lo gas semua, gas, gas, gitu. Iya, guys, memang si Leo nggak berani sama saya, guys, karena saya preman. Si Leo apa dia, guys, nggak berani sama saya, takut dia, takut. Oh, takut, ah. Itu kok takut, Pak Pung. Neh, memang takut do, dah jelas diudokkon. Au di ho kan Leo, inna si Vanessa. I do sian. Dalu ho Leo. Talu baen Ompung Medan na, woi. Talu baen Ompung Medan. Molo bonang au, ia ma boru Manurung i ate. Daong. Ndang laho dilehon halak on boru Manurung i tu ho, ingkon ia au di. Ah. Guys, ingkon ia au di, ingkon ia au di. Tap, tap layar, guys. I love you. Peace, love, and go. Ndang adong i. Ingkon ia do boru Manurung i. Na baen do ho. Makasih Kak Tarigan. Nggak bisa, nggak bisa, Leo. Anda sentuh boru Manurung. Leo, Leo. Anda sentuh boru Manurung itu sekali, huparsulapak. Boru Manurung, I love you, boru Manurung. I love you, boru Manurung. Parimbanku. Delima boru Siahaan. Delima boru Siahaan, boru Manurung. Ah, yang lebih turun boru Siahaan. Ale, alo boru Manurung, Delima. Ingkon ia do si Delima i. Cita-citaku di, laho baen ho au, adong do roha na marpariban. I do, i do, i do, pasti adong do roha na marpariban. Pariban Delima, di mana kau sayang? Diam dulu. Eta malua, eta malua, eta malua, eta. Leo, Leo. Jangan sampai Anda itu saya jumpai ke tempat Anda, ya. Ingkon ia do si Delima i ningon do. Si Ririntal, Ririntal. Ririntal, sangeo, sarang laba-laba, ase doik bibirmi. Jadi rebutan i toko ate. Enak. Ompung Medan. Vanessa, eta sia ninna si Vanessa. Olo sia, eta ma eta. Udah itu aku malam mi do atau malam mi goreng. Ompung, si Leo parberak-berak i, Ompung. Oh iya, si Leo memang parberak-berak, guys. Ise ma nangkon i? Adong ison goarna Himsar Sitompul. Sude ge bebe ni. Pigi ho. Ba si dege ho. Au do dengkingna. Lo ma mandege, idokkon i ma na parberak-berak. Memang i do. Baso mata nami. Lalu bel-belon nokko. Ompung, pernah si Leo kutengok main tumbuk, kalah dia tangis. Ayah, habis. Ora, na golasi ari tam, ya da. Gariada, era jago-jago, ape ito pare tangis. Alo mendek jebata suli. Ompung Medan. Apa? Kenapa diam-diam aja kau? Karena aku diam-diam kau pulang Jakarta nggak bilang-bilang ente sama ente ya. Emosi melihat Anda, Leo. Delima Manurung, Delima boru Manurung. Aku mencintaimu, Delima boru Manurung. Aga, iya, Bang. Tidak, maus Delima Manurung. Kon ia di tong boyo i. Agi jugu somal. Boru Tarna. Tap layar. Apa kayak gini tapping layar kayak gini? Apa? Nggak ada kayak gini tapping layar. Bebek ini, bebek. Nih, ini mesti. Au. Ise do miji-mijina. Tapping layar, tapping layar. Nga herentok. Ayo, kabar lagi. Baru lagi, baru. Nah, saya mau sih, nomor dua, ho. Delima, dia, Delima. Sayang, di mana kau, Delima? Nggak ada, nggak ada, nggak ada, Leo, nggak aku kasih. Meleleh ko, asem mau. Iko, nenek do ami lamba boni. Nenek do ami lamba boni. Opung, derak dulu si Leo tiga kali, Pung, katanya. Nah, takut dia sama aku. Apu, tadi Pung, Pung Medan. Ate, kuderak mau tolu hali jo. Leo. Bro. Sekarang Sherlock, saya akan menjumpai Anda. Di mana kau sekarang? Ba si Delima, asa hupajadi, asa hubaen Pernito di Ujabu. Ido, ido, ido. Bua si Delima, bua si Delima. Kenapa pacarku kau goda-goda? Kenapa pacarku kau goda-goda? Karena dia cinta sama aku, si Delima. Dari mana dia cinta sama aku? Dari mana kau tahu? Assalamualaikum, Henry. Ya, aku tahu lah, itu pacar itu. Delima, Delima, mana kau sayang? Rina. Delima, Delima, kau sayang? Itu, itu, itu. Si Delima nggak mau ketemu samamu, Leo. Itu tulang kita ala si Delima itu. Asa jago-jago do Ompung Medan. Oh, gini, gini. Delima, mana kau Delima? Lah dong isi si Angel. Halo Leo hasian, inna si Angel. Halo juga Angel. Aduh, nggak pernah lah kita ketemu, Angel. Ma, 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 kau goda-goda lagi perempuan kan? Angel, kita putus ya. Ah, gitu. Aku sama boru Manurung, namanya Delima boru Manurung. Gitu. Leo, ada yang bilang di sini, kau dengar ini, kau dengar. Hati-hati, Pung, lagi dicari polisi si Leo. Karena godain cewek kemarin sampai nangis. Siapa yang bilang? Nggak ada, Ompung Medan dia bilang, aduh, aduh. Ada di sini yang bilang, Leo, aramoto do ko Ompung, Ompung, gago, ya. Putus kita, oke, bye, nah, si Ao, si Angel. Oke, kalau putus. Guys, tap, tap layar, guys. Guys, tap layar. Guys, tap layar, guys. Si Onro Sahabat Leo, Delima, Delima Manurung, pacar Leo sayang. Itu. Mungkin udah di tempat. Thank you, Lae Nababan Margana. Biar dibayar. Manurung, Delima boru Manurung, pacar abang itu. Oke. Sayang, Delima, apa mana nasi? Sayang, sayang. Takut dia. Ada Delima, ini yang ada. Hai. Halo, Ito. Halo. Lagi ngapain kau, Leo? Lagi duduk-duduk sama akunya si Delima. Oh, sama si Delima samamu? Iya, Delima Manurung. Ini. Apa? Siapa lah sama abangku? Suruhlah cari yang lain. Di mana dicarinya? Adanya itu di supermarket. Kantor lurah. Ayo, Bang Haji. Ih. Nggak berani si Leo sama aku, guys. Dia takut dia sama aku. Gara-gara ada tulangnya di situ, makanya melawan. Jadi kita Leo, molo. Leo, ada ini yang bilang. Dah, siap ini. Mana tadi? Di atas. Dicari Leo buronan polisi karena membuat nangis semua cewek. Thank you, Kak Serina. Buana mai. Mauliate ma, Kak Selisa. Sarang iyo, sarang laba-laba, sedo bir. Siapa yang bilang gitu, Tok? Namanya Vincent Situmorang. Mate me tanggu ita be, saut lu parjijitan nun. Makasih, Kak Sri. Pung Medan, ia ma de, ia ma si Delima boru Manurung ate. Ia ma de. Dibilang si Herianto kayak gini, "Awas, Pung, nggak cebok si Leo, pakai maskermu, Pung," katanya. Bang. Mate be. Suruh sana, asa UDG.